Corte Internacional de Justicia uksankirinakaxa janiwa iyawsapkiti demanda marítima mayiwinakaru Qullasuyu markasana lamar quta tuqiru kutt'añapataki. Fallo de La Haya tuqina jani iyawsäwinaka utjatapatxa presidente Morales p'iqinchirixa amtarakiwa Chile markankirinakampi aruskipäwinaka utt'ayaña Qullasuyu markasana lamar quta tuqiru kutt'añapataki. Tribunal Supremo Electoral tuqinxa vocal ExCENI p'iqinchirixa jaytawayxarakiwa p'iqinchäwipa usuta jikxatasitapata. Corte Internacional de Justicia uksankirinakaxa jawsayapxarakiwa Qullasuyu markasaru ukhamaraki Chile anqaxa markankirinakaru Aguas del Silala uma jalsuri tuqita uñakipäwinakampi chikanchasiñataki. Día Nacional del Árbol quqanakana urupa amtkasinxa panqara aljiri markachirinakaxa taqi kasta jisk'a quqanaka utt'ayapxaraki markachirinakaru aljañataki. Gobierno Municipal Caquiaviri markanxa apasiwayarakiwa Feria Agropecuaria Jach'a Qhatu marka K'asillunka tuqina.